بسم الله الرحمن الرحيم. Шайх, тӀебогӀуш мархий бутт бу вайн. Оцу мархий бутт дозалла лаций алахь, мархий бутт Къуръан дешарх а, иӀтикаф дарх а, иштта еза Ӏамал ярх а лаций хьахаде вайн вежаршна. Дуьххьара хӀара хаттар хала хаттар ду хӀара. Хаттар деза хаттар ду. Вай мархий батте девр дуй техьа? السؤال الذي يطرح نفسه. АллахӀ Дала оцу мархий беттан дикане кхиор дуй те вай? وإن أنعم الله Нагахь АллахӀа вай мархий беттан дикане кхиадахь, вай хӀоранна тӀехь ду кхоччуш мархий беттан лерам бар, и тесна битар. لأن غيرنا Вай дӀабоьхкина болу вежарий кешнашкахь, дӀабаханчу мархий баттахь вайца хилла болу, уьш сатуьйсуш бу-кх мархий беттан буьйса, цхьана буьйсане шаьш бовларе. Цуьнан сий, цуьнан дозалла шайна хаа дера. АллахӀ Дала ша мархий батте а ваьккхина, бат хӀамшин болх бу-кх оцу мархий беттан кхоччуш лерам ца беш, и дӀапохуьйтуш волчунниг. Бат хӀамшин болх бу-кх. Вайна ца хаьа те, кешнаш чохь берш хилар? Шаьш дӀаяхийтина йолчу, шаьш зе яйина йолчу цхьана буьйсанна, цхьана денна саготта хилар. Къаьсттина мархий баттахь а. Оцу мархий беттан буьйсанаш еза ю шуна, уьш сийлахь ю шуна. Церан дозалла ца хаьа шуна, баккъалла церах тешаш волчунна а бен, кешнаш охӀланна а бен. АллахӀ Дала арабовлийча кешнашкахь дӀабоьхкинарш, цара хӀораммо вайга эр ма дара, шайн дахарехь цхьа секунд а тесна ма йитталаш, цуьнан пайда а ца оьцуш аьлла. Цхьа де, ши де, кхо де, диъ де а ца дуьйцу шуна вай, цхьа секунд а эр дара шуна цара. Церан дозалла цуьнан хаа дера, АллахӀ Дала вайн дегнашкахь базбойла и, вайна тӀехь базбалле.